Gabor Mate'ye göre tüm gelişmişliğe rağmen yaşamlarımız normallikten uzakta sürüyor. Her anında yoğun stres içeren, kapitalizm gibi yıkıcı bir sistem üzerine kurulmuş, sosyal olarak kabul görmenin ve uyum sağlamanın otantik olmanın üzerinde tutulduğu, duygusal faktörlerin ise tamamen baskılandığı modern yaşamda hepimiz kronik olarak bütünsel sağlık problemleri yaşıyor ve neden ortaya çıktıklarını merak ediyoruz. Mate'nin kitabı The Myth of Normal, yani normal efsanesine göre sağlık sorunlarımızın tetikleyicisini çok da uzakta aramamıza gerek yok. Çünkü birçok hastalık travma kaynaklı oluşuyor ve ancak travma farkındalığı içeren bir tedavi planıyla çözümlenebiliyor. 5 kitabıyla birçok kez en çok satanlar listelerine giren dünyaca ünlü yazar, konuşmacı ve 20 yıllık aile hekimi Gabor Mate, odağına bağımlılığı, travmayı, stres kaynaklı hastalıkları ve çocuk gelişimini alıyor. Vancouver'da 10 sene boyunca çalıştığı klinikte bağımlılık ve zihinsel sağlık problemleri yaşayan birçok danışana yardım eden Mate, profesyonel birikimini bilimsel araştırmalar ve tarihsel örneklerle sentezliyor. Ortaya attığı teorileri yaşamın belki de en zorlayıcı konularına karşı sergilediği empati yüklü, yenilikçi yaklaşımları ve etkili başa çıkma metotlarıyla herkese iyi olma haline erişmede rehberlik ediyor. Peki The Myth of Normal kitabı ne anlatıyor? Oğlu Daniel Mate ile beraber yazdığı kitabı The Myth of Normal'ın çıkış noktası da teknoloji ve bilimle gelişen modern sağlık sistemine karşı eş zamanlı olarak artan kronik hastalıklar, ilaç kullanımı ve zihinsel problemler. Bu tezatlığı ise toplumdaki normal algısının bozukluğuna bağlıyor. Mate'ye göre yaşamımız boyunca yetiştiriliş şeklimizden modern yaşamın hızlı temposuna kadar normal olarak gördüğümüz pek çok durum aslında zihnimiz, bedenimiz ve ruhumuza aşırı stres yüklüyor. Modern tıp da insanı bir bütün halinde ele almayıp sorun odaklı çalıştığı için geçmişimizden günümüze bağışıklık sistemimiz ve zihinsel sağlığımız üzerinde baskı yaratan bu duygusal yükü yok sayıyor. Nitekim zihinsel sağlık problemlerini de ne açıklayabiliyor ne de tamamen iyileştirebiliyor. Mate'ye göre içinde yaşadığımız bu toksik normallik kültürü bizleri bu denli hasta kılıyor. Mate, travmayı aralarında ihmalkarlığın da bulunduğu her tür fiziksel ve duygusal suistimal tarafından tetiklenen fakat herkesin kendi kendine açtığı bir psikik yara olarak tanımlıyor. Bir başka deyişle travma olayların kendisi değil, bizim olaylara karşı bakış açımız ve kattığımız anlamla oluşuyor. Örneğin Mate'nin kendisi henüz 2 yaşındayken annesi tarafından bir süre başka bir aileye veriliyor. Daha sonra annesiyle kavuşsa da Mate yaşamı boyunca bu durumu ben yeterince sevilebilir, arzulanabilir değilim olarak zihnine kodluyor. Bu da ciddi zihinsel ve ruhsal problemler yaşamasına neden oluyor. Çünkü travmalar bizi, zihnimizi, ruhumuzu ve daha sonradan bedenimizi kök inançlarla sınırlıyor. Daha az esnek kılıyor ve kalbimizi katılaştırıyor. Kendimize ve hayata dair bakış açımızı değiştirmeyi, kişisel olarak gelişebilmeyi zorlaştırıyor. Travmalarımızın bedensel hastalıklara yol açması aslında epigenetik çalışmaları yani gen gösterimiyle açıklanabiliyor. Çoğu hastalığın çıkışında genetiğin bir rolü olsa da asıl tetikleyici çevresel etmenler yani seçimlerimiz, alışkanlıklarımız, yaşam deneyimimiz oluyor. Birçok uzmanın hemfikir olduğu çağımızın stres hastalığı, kanser de duygusal faktörlerin bedensel hastalıkların çıkışında nasıl tetikleyici olabildiğine örnek verebiliyor. Zihin ve bedenin tek bir sistem olduğu, post-travmatik stres bozukluğu geçirmiş kadınların yumurtalık kanserine yakalanma riskinin 2 katına çıkması veya sistemik ayrımcılığa maruz kalan siyah kadınların astım riskinin daha yüksek olmasıyla kendini gösteriyor. Mate'nin kitabında yer verdiği bir örnek de ALS hastalığıyla ilgili. Kendi gözlemleri ve konuda yapılan bilimsel araştırmalara göre ALS yaşamı boyunca fazla iyi ve kibar olarak bilinen kişilerde daha yaygın şekilde görülüyor. Sinir hücrelerinin hasar gördüğü, hareket kısıtlılığına yol açan bu hastalığın öfkenin sağlıklı bir şekilde gösterilmediği durumlarda duyguların bastırılmasının bir somatizasyonu olarak oluştuğu öne sürülüyor. Başka araştırmalarda kendinden çok verme, özveri, sakinlik, sosyal kabul görme isteği gibi kişilik özelliklerinin iltihaplı romatizma ve melanoma, cilt kanserine sahip kişilerde bulunduğunu gösteriyor. Gabor Mate şöyle diyor: kendimize ait olduğuna inandığımız, hatta belki de gurur duyduğumuz bazı kişilik özelliklerinin aslında kendimizle olan bağımızı ne zaman kaybettiğimizin izlerini taşıdığını fark etmek fazlasıyla ayıltıcı.
Dünyanın yarısı ila %20'si arasında değişen bir popülasyon onları çevresel strese karşı çok daha hassas kılan genlerle doğuyor. Bu da aslında daha çok hissetmelerine yol açıyor. Bu insanlar yaratıcı, empatik, şefkatli kişiler olmalarının yanı sıra Mate'nin modern çağın stresiyle başa çıkma mekanizmaları olarak adlandırdığı rahatsızlıklar olan dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, anksiyete bozukluğu, depresyon, travma sonrası stres bozukluğuna daha yakın oluyor. Hayatta kalmaya çalıştığınızda hastalıkları birer başa çıkma mekanizmasına, kayıpları ise bir kültüre çevirirsiniz. Mate'nin travma tanımına göre dünyada kendini travmalardan koruyabilmiş tek bir insan bile olmayabilir. Peki travmalar birçok hastalığın gelişiminde tetikleyici bir rol oynayabiliyorsa bütünsel sağlığımızı korumak için ne yapabiliriz? Mate'ye göre travmaların iyileşebilmesi için onları bilmemize, hatırlamamıza veya üzerine gitmemize gerek yok. Ona göre yapmamız gereken bir şefkatli soruşturma. Mate şu sorulara sessiz, sakin bir odada tek başına ve kendimizi rahat hissettiğimiz bir zamanda kağıt üzerinde cevaplamamızı öneriyor. 1. Hayatımda önem verdiğim hangi alanlar ve konularda hayır demek istediğim halde evet diyorum. 2. Hayır diyememem hayatımı fiziksel, duygusal ve ilişki düzleminde nasıl etkiliyor? 3. Günlük yaşamda hangi bedensel sinyalleri göz ardı ediyor, normalleştiriyorum? 4. Hayır diyemememin arkasında yatan gizli neden ne? Hangi kök inancım beni hayır deme konusunda geride tutuyor? 5. Kendi değerimi aşağı çeken, beni geride tutan bu kök inançları nerede, kimden, ne zaman öğrendim? 6. Peki nerede ve ne zaman içimden geçen bir evet cevabını söyleyemedim? Kendimi hangi arzu ve merakımdan geride tuttum? Bu sorulara cevap verdikten sonra sıra travmamıza yeni bir perspektif getirmeye geçiyor. Bizi geride tutan kök inancımızı bulduktan sonra ilk adım onu olduğu gibi sadece tek bir düşünce, tek gerçek doğru değil olarak kabul etmemiz gerekiyor. Daha sonra sıra ne zaman bu kök inanç zihnimizde tetiklenirse kendimize bunun sadece eski bir mesaj olduğunu, ne bilinçli olarak düşündüğümüzü ne de hak ettiğimizi hatırlatmaya geçiyor. Ne hissettiğimizdense neyi aksiyona geçirdiğimiz bu noktada önem taşıyor. Yani bizi engelleyen kök inançlarımız mı aksiyonlarımızı yönetecek yoksa kendi istek ve arzularımız mı? Video bitti. Sağlıkla kalın.